Dos kos ta bai pasa. Bo ta bai afektá direktamente bo worldview, anto bo ta bai afektá direktamente bo realidat. Paso dependiendo na e storia òf e definishon ku bo duna e eksperensia ei, e ta bai afektá tur e kosnan ku ta pasa den bo realidat. So, na mi duna un ehèmpel ta manera. Ban pa, ban un ehèmpel ta ku bo ta tin, bo ta den un relationship, b'a break, e persona ku a cheat, anto bra e ta tin hopi kosnan pa kiko el a cheat, hopi shit ku bo a pasa den dje kiko kiko i dor di esei, dor di e painful experience einan, e association ku bo mente a krea ta ku manera tur muhé ta kaka òf tur hòmber ta kaka pasobra nan ta cheat. Anto, association ku nan ta wòrdu like e ta haña mas forsa dor di e realidat eksterno nan òf e concept nan eksterno nan ku ta eksistí den mundu.